Аҿар ргәеисырҭа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи астудентцәеи Аԥсны еиԥш уи аамҭазгьы аҵараиурҭа ахьӡ акыр иҭыргахьеит. Араҟа дхәыҷны ауниверситет аҿы аҵара зҵуа, нас испециалистны иҭыҵуеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура атрадициа бзиақәа ирхаҳауа шәыдаагалоит астудент ԥсҭазаара, аспорт, аҟазара ирыдҳәалоу аҿар ирызку арубрика ҿыц «Аҟыбаҩ ҷыда». Адунеи иқәынхо ауаатәыҩса рыҟнытә дызусҭазаалак аӡәы далкаан дықәцар аукыр, егьырҭ дызлареиԥшым аҟазшьақәа, мамзаргьы ҟыбаҩгьы идумбалар залшом. Иахьатәи ҳанҵамҭа зызку афырхаҵа, асахьаҭыхҩы қәыԥш Арсоу Берзениа зыӡбахә ҳҳәаз аҿарацәа рыгәҭа дгылоуп. Арсоу 23 шықәса дырҭагылоуп. Иара еснагь асахьаҭыхра бзиа ибон. Убри аҟнытә абжьаратә ҵара анахиркәша, дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҵараиурҭа асахьаҭыхыҩ изанааҭ ала. Сҳәарада, саԥхьаҟа сазхәыцуан иаҟасҵои, аус иацҵатәын. Ус исыӡбоит Аԥснытә ҳәынҭқарратә университет аҿыханҵақәа рфакультет аҭалара. Иара уи раԥхьаӡа акәны ус иабжьган 6 шықәса имеиԥынкылаӡакәа. Иара усгьы ҟалоит, аԥышәарақәа ҳҭиуеит қәҿиарала. Дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Арсоу инапы иҵоу аусумҭақәа рҟны иааирԥшуеит аԥсабара, архитектуратә баҟақәа, ахаҿқәа, абстракциа. Ихы иаирхәо атехника еилаԥсоу аҟазара ахьӡуп. Уи иаанаго асахьаҭыхыҩ иуеиԥшым ашәыгақәеи амаругақәеи рыла аус иуеит ҳәа ауп. Аиашазы, Арсоу исахьақәа ублаҟны иааиуеит. Асахьаҭыхыҩ қәыԥш хәышықәса раахыс иаԥиҵахьеит шәусумҭак инареиҳаны. Ссахьақәа сгәалаҟазареи сцәаныррақәеи ирныԥшуеит, сыкәша-мыкәша избо схаҿы иаанхо ақәынҵахьы изгоит, иҳәоит иара. Иара раԥхьатәи иусумҭа игәаларшәауа иаҳзеиҭеиҳәеит уи аус шадиулоз. Абар, ари раԥхьаӡатәи усумҭоуп, ауниверситет актәи акурс аԥышәарақәа ҳанырхысуаз иаасҵаз анатиурморт ажанр, иара ижәбарц алшоуп излаҟаҵо ашәыгақәагьы, ари гәашуп, иара усҟан анҵыра амаӡам, усҟан ара ԥышәаҵас исыман иара. Арсоу иҩызцәеи иареи лассы-лассы Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаауеит. Уаҟа арԥыс иибо аԥсабареи архитектуратә баҟақәеи рфотосахьа ҭихуеит, анаҩс ақәынҵахьы иигоит. Арсоу иусумҭақәа ԥшшәыла еилоуп, аӡаҿы имхәашьуа, қәак асыргьы зхаҿра зымԥсахуа, мрак ақәыԥхаргьы ихымҩеижьаахо акрилтә шәыгақәа ихы иаирхәоит. Аҟазараҿы раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо аиҳабацәа аԥышәа рымардоит, абиԥарақәа реимадара иалнаршоит аԥышәа аизырҳара, еиҳау аҩаӡарахь агәазыҳәара узцәырнагоит. Абас зус бзиа избо, збаҩхатәра еихазҳауа аҿарацәа дыруаӡәкны дыҟоуп Арсоу Берзениагьы. Иара еснагь иҿыцроу акы дашьҭоуп, ихала ихы аус адиулоит, истудент ԥсҭазаареи бзиа иибо аус еилаигӡоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзуреи адырраҭара «Шьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аредакциеи, Ванда Хагәышь, Џьамбул Чхапелиа.